E ai ki te rangahau a Te Whare Wānanga o Connecticut i Amerika, ko Aotearoa te whenua 15 o te ao mō te pai o ngā taumata pānui pukapuka i roto i ngā kura, arā, mō te pai o ngā taumata reo matatini. Kei a Peata Melbourne te pūrongo. Kia taea ai ahau. Kei nā taumata 20 o nā tatauranga reo matatini a Aotearoa e noho ana. Heoi, kotahi anahe te raru. Kāore nā tatauranga Kura Kaupapa Māori aho matua nei ki reira. Ko Mānahi te kaiako matua o Te Kura Kaupapa o Hoani Waititi i Tāmaki Makaurau. He kura e kake ana i nā kura huri noa i te motu i roto i nā mahi NCEA mā te 12 ōrau. Wā mātou tamariki e whāiti ana i ngā paerewa paetae, ko tutuki i te reo matatini taumata 1, 2 hei te wā ka kuhu rātou ki te tau 11. Nā reira, ka whiwhi wēnei ākona o Hoani Waititi i te taumata tuarua i roto i te NCEA, kotahi tau i mua i ō rātou hoa. Heoi, he whānui tonu te āputa i waena i te Pākehā me Ngāi Māori. Kāre anō kia eke ki ngā angitūtanga mō te reo matatini. Nā reira, kia kaha tonu tātou, Ngāi Māori. Hai tā nā mātana reo matatini, nō te kāwanatanga te hē me tō rātou aro kore ki nā tohutohu a nā mātanga ki te tīmata i nā hōtaka pānui i roto i nā kura. Nā wai, nā wai, ko nā iwi aro ki te pānui, pēnei i nā tāngata nō nā whenua o Nordic, kua eke ki nā taumata rima o te rangahau a Connecticut. Kotahi anahe te whāinga o tēnei kura kia eke angitu ai i roto i te reo matatini. Ki te hiahia nā tamariki ki te whai i tētahi āhuatanga rerekē, kāre e mataku, ka tūwhera nā nākau o ia o aku kaiako. ā, ki te whai i tā te tamaiti hiahia. He āhuatanga hoki e whai tākoha atu ki nā rā kai te heke mai. Peata Melbourne Te Karere.